N03 Pemanis. Ini seorang pemuda pejuang hati kita, Saudara Yung Tao. N09 Dut Gambir. Lama juga dalam perjuangan kita berusaha naik industri. N14 Dut Bukit Nani pemegang awak kursi itu sebelum ini Mat Yasruddin Haji Kusni. N18 Sri Medan, pejuang setia dengan kita, pejuang peniaga dan agamawan, Dut Sri Medan Azmi Masrani. N16 mantan guru, pendidik yang berjasa, Dut Sungai Balang Abdullah Syahid. N01 Dun Buluh Kasab Bornanya Samin. Dan N12 Dun Semerah megang kursi yang Tuhan Abu Bakar. Keadilan dan sama dengan partai rakyat. Tetapi kalau izin saya, mulanya menjelaskan bahawa tujuan kita bersama. Apa tujuan kita bersama? Bukan soal kuasa, kedudukan, tetapi hasrat untuk mengangkat martabat manusia supaya menjadi lebih baik dari segi akhlaknya, dari segi sistem pengurusan. Tapi dalam hal ini Al-Quran menyebut dalam surah Al-Balad, la uqsimu bihadzal balad wa anta hillun bihadzal balad. Itu cerita balad di mana kota. Tetapi di situ ditanya, apakah yang memungkinkan derajat seseorang itu terangkat? Bagaimana seorang manusia boleh menjamin terangkatnya martabatnya? Ada yang mengatakan tentunya dari segi nilai spiritual ada kebenarannya, yang akhlak individu ada kebenaran. Tapi dalam konteks Al-Quran, pengangkatan itu mengangkat dari segi disebut akal. Tahamal akal. Bagaimana? Wama adraka mal aqaba. Bagaimana mungkin seorang insan mengangkat martabat? Ini relevan kita bicara. Jangan kita fikir soal parti ini hanya soal liku-liku perjuangan, percaturan politik, adu domba, pertempuran antara parti dan pilihan raya. Sebenarnya hasrat kita dalam reform dan kesukaan masa terdahulu adalah mengangkat martabat insan. Sebab itu kalau orang itu mengambil sikap bermusuh bersama manusia, menghina satu sama lain kerana derajatnya, kerana keturunannya, kerana warna kulitnya, kerana jantinanya, itu ditolak. Tidak memungkinkan derajat martabat seorang itu terangkat. Wama adraka mal aqabah.
Fakku rahabah, terjaminnya pengangkatan satu martabat manusia itu dengan membebaskan manusia. Kalau manusia itu tidak bebas, tidak merdeka, tak mungkin martabat ini diangkat. Itu essence, tapi yang fundamental dalam hidup manusia. Tugas kita itu memerdekakan seorang yang dianggap hamba. Ada orang kata, tapi hamba perhambaan jatuh proses, dia tidak segera dibebaskan dalam tradisi Islam. Tetapi ditekankan, proses itu mesti berlaku, kerana darjat dan martabat manusia itu tidak boleh terangkat kalau tidak dibebaskan. Ada ulama dulu dia tafsir, hanya fakku raqabah ini hanya membebaskan hamba. Tapi banyak menafsirkan bebas. Saudara mungkin bukan hamba, tapi menjadi hamba pada satu sistem tak boleh fikir, diperbodohkan, media dikontrol. Apa bezanya sistem perhambaan itu dengan perhambaan di bawah Firaun? Fikir tak boleh. Hidup itu menjadi alat berkakas pada sang penguasa yang kontrol semua. Harga barang dia kontrol, harga diri dia kontrol, kebebasan dia kontrol, nak ucap dia kontrol. Sebab itu, untuk membebaskan manusia, satu tugas yang kalau bertanya saya, apa yang maksud keadilan? Tidak ada relevan kaitannya kalau tidak ada upaya kita mengangkat derajat manusia. Mengapa seorang yang lahir miskin, anak petani miskin, anak nelayan miskin, itu dianggap hina, tidak hamba, separuh hamba, tidak bodoh, tapi memang diperbodohkan. Jadi harus ada jiwa merdeka. Negara mungkin merdeka, jiwa masih hamba. Ini bukan teori Islam, tapi juga semua. Kalau negara China di zaman modern, Sun Yat-sen, bila dia tegaskan tentang 3 asas kebebasan manusia. Di India, Aurobindo, Sri Aurobindo, kemudian Gandhi. Kalau orang India tahu, Ambedkar memang berjuang betul-betul bagi kalangan bawahan. Jadi tidak semestinya seperti ini. Di Malaysia, tanah Melayu dulu, Muhammad Al-Helmi, jiwa merdeka, dan budak-budak kebangsaan dulu, baik Dato' Jaafar, Ahmad Ustama, semuanya mau arti kemerdekaan itu dengan maksud membebaskan manusia daripada kongkongan sistem. Saya perhatikan faktor raqabah itu. Jangan kita kata, oh negara ada merdeka, mana ada hamba api, mana wajar kita kata tidak ada hamba. Yang miskin, parat sampai bila-bila. Kalau nelayan, tadi saya jumpa seorang tadi nelayan dari sistem itulah daripada bapaknya sampai ke dia, dijamin anak dia. Bekal miskin. Petani dia kita 100,000 keluarga, berkebun kecil 300,000 keluarga. Dan kita bicara Melayu, kita bicara dan rasa slogan Tuanan Melayu itu memukau, dia menyelamatkan. Kita tak bicara pelaksanaannya dan amalannya. Orang menggunakan dasar-dasar ini memperkaya kelompok mereka dan mentajam hubungan antara kaum, menurunkan derajat kemanusiaan. Kerana kita diajar dalam agama untuk dita'arafu, untuk hormat, faham,
mengenal di antara satu sama lain. Tetapi yang berlaku adalah prasangka dan kebencian. SOP yang saya masuk sekarang berbicara jauh. Saya belum bisa lipat. Betul kena bayar 1,000 jauh. Nanti di belakang boleh ikut tu. Kalau saya kat lawak, saya boleh lawak, saya tak beli. Bayar 1,000. Lebih baik pergi ke Batu Pahat. Ingat ya. Jadi ini essence. Kalau kita rasa nak berjuang, jangan kita lupa simpang siur politik ini sehingga kita tak faham. Untuk apa kita berjuang ini? Untuk mengangkat martabat manusia. Bagaimana boleh kita hina orang? Tak peduli tentang nasib hidup keluarga mereka, tak peduli sama kekayaan di balak-balak disapu, projek disapu, tanah disapu, dan kita kena merdeka. Dia pun tahu otak mereka. Dan ini yang kita lakukan sekarang untuk membetulkan pembobrokan sistem. Semua guna pembobrokan. Kalau betul kita paham pembobrokan ini, kita harus melepasi, kita harus bebaskan. Sebab itu saya tidak suka sama sekali. Saya Melayu. Bertanya soal sejarah bahasa, sastra, budaya. Tadi saya cakap soal Raja Ali Haji. Saya bangga bahawa Melayu ini ada juga menghasilkan konsep pembangunan tata kelola yang hebat. Tetapi bukan maksud untuk menghidau orang, bukan untuk memperkotak-katikan antara manusia. Kalau kita ada angkat nilai kemanusiaan, karamah insaniyah itu adalah untuk menghormati. Tapi kita tu pasal defensif. No. I know I'm the multiracial party, ya. Tapi we actually care for the place, no. Otherwise kita I'm the AP yang cakap. Kita tu pasal defense. Why? Kejahilan orang. Cakap pasal agama. Boleh baca Quran. Kadang-kadang lebih pandai daripada kita. Baca. Tetapi tafsirannya menghina orang, menghina kaum. Di mana kekuatan agama kita? Oh, dia sebab orang India boleh hina kita. Tengok di India apa yang berlakukan. Orang Cina boleh tak suka kita. Tapi dia, kalau benar itu pun, mengapa hukum orang tak salah? Dan keduanya, mengapa tidak boleh kita tonjolkan contoh yang baik? Supaya dia mengerti bahawa apa yang kita amalkan dan budaya kita dan agama kita adalah untuk kesejahteraan. Jadi sebab itu bagi saya, waktu Raqabah bermula dengan konsep membebaskan. Kemudian membantu menolong yatim dan orang miskin. Yatiman atau miskinan, yatim dan miskin. Bisa ada pertanyaan. Saya tidak faham sama sekali. Sama yang saya katakan melekati Melayu, ke bagi Cina, ke bagi India. Kalau dia tak boleh tekankan soal dasar yang boleh membela, membantu orang yatim dan orang. Dia tengok bagaimana dalam 60 mereka. Berapa ramai anak yatim yang tersisih dan terbiar. Ramai orang miskin yang tinggal miskin dan lebih melarat. Dengan COVID-19 jumlah kemiskinan bertambah, kesenjangan antara miskin kaya bertambah. Dengan banjir sebahagiannya memang ujian, kita kata nature, sebahagiannya berada tamak halabah dan hasad manusia. Kerana pembalakan, pembangunan tak terurus, nak bolak kekayaan sampai tak peduli apa yang berlaku. Kerana selalunya mangsa COVID-19 majoriti orang miskin, mangsa banjir
yang parah, majority orang miskin. Dan ini tahu kita. Sebab itu saya tadi sengaja tegaskan tentang apa yang dibesar dalam surah Al-Balad, bagaimana mampu dan tahu kita mengangkat derajat. Jadi antara yang akhir ayat, "Tsumma kana minal ladzina amanu wa tawasaw bis-sabri wa tawasaw bil marhamah." Benar kita yang beriman, terus sabar dan tunjukkan rasa kasih sayang kita. Apa dia politik ataupun agama ataupun parti dalam konteks kita, kalau tidak ada compassion, marhamah, semangat kasih sayang, maka kita harus berbuat ini semua. Dan ada sikap perasaan untuk mencintai sesama manusia, merasakan derita mereka. Ada orang macam-macam tafsir baru ini dalam buku puasa dengan sinar. Saya sebut sebenarnya memang dari awal hati kita bukan tidak disenangi oleh yang rasuah, oleh penguasa yang keras dan zalim. Ini bukan 2 hari tahun yang lalu, bukan 5 tahun yang lalu, puluhan tahun. Tapi juga tidak disenangi oleh golongan konglomerat dan korporat yang kaya raya, sebab dianggap kita mengancam. Kita tidak mengancam siapa yang kaya. Kita tidak mengancam orang yang berniaga dan mendapat keuntungan. Kita mengancam orang yang mendapat keuntungan cara tipu helah dan menindas syarikat. Untungnya berbilion ringgit, pekerjanya gaji sangat rendah. Ketika mereka tidak dipedulikan, kita harus suarakan begitu ya. Bukan aja Pak Sangkari. Kita begitu. Kenapa tinggal ini landasan? Supaya saja kita sibuk hirup pikuk soal kaum, soal pergaduhan dan lain, dan tinggalkan prinsip ini. Kalau kita tinggalkan ini, hilang bagi saya asas. Oh enggak, dengan kita termasuk peristiharaan bermakna. Saya sudah jangan lupa, ya manusia biasa harus diperingatkan. Kita ini diuji masa kita susah. Saya masih ingat ini. Walaupun 98, 99 saya di penjara. Azizah sekali datang ke penjara sebagai pandangan bisi-bisi orang. Saya kata tak boleh makan pakai pun ini kami kerja besi. Main ini. Nah, supaya tak boleh kerana dia dengar. Jadi saya ya semua. Tapi saya tahu susahnya derita. Tetapi bila ada kuasa sedikit, bila kita menang beberapa negeri, ada kuasa, ataupun di persekutuan, ada sebagian bila ada kuasa dulu pada rata, pamer kaya-kayaan itu banyak, dan guna kuasa lebih untuk mengunggah kekayaan diri dan pribadi dan keluarga. Ada. Jadi kita diuji lebih besar bila kita menang. Lebih kukuh dan padu kita dalam keadaan kita derita dan susah bertempur di jalanan. Kena pukul lagi kuat semangat. Tapi bila dapat tinggi elang dan lemah semangat. Betul bang? Ya. Ya. Paras. Ini sudut tamat. Ya. Betul. Orang lama seperti saya terharu lah. Ramai yang kawan-kawan lama. Saya tak sempat lihat masa 98, tapi supaya saya keluar 2004, 2005 datang nampak sampai sekarang ada jawatan setia. Tak pegang jawatan setia. Dan nama-nama mereka itu tak pernah dipertimbangkan untuk jadi calon setia. Ini maknanya ada. Tetapi ada juga ujian kepada kita.
Di mana orang-orang yang sudah dapat jabatan tinggi, besar, pengaruh, senang. Tapi karena perangai haprak sampai di mana yang kita lawan puluhan tahun. Ya. Maknanya menang dengan ujian susah, kalah dengan ujian senang. Ini itu sudah. Sebab sebelum saya umum nama calon ini warning kepada mereka. Bila menang itu bila dari menang jangan lupa. Bila kalah presiden salah pilih. Saya tidak baik presiden mesti kita betul. Bila menang itu kerana kewibawaan saya kita hasil otak kau. Gua kita ingat, gua kita biar jadi kepala. Sama-sama tanam ubi kredit tu. Ada yang macam ni tu lesai. Betul. Ini perbuatan dan tak ada salah. Kalau saya dalam dialog kadang-kadang nak menasihat saya, tak ada salah. Sebab hebat bagaimanapun manusia dalam dunia politik yang penuh dengan cabaran, ujian, jijik ini, dia harus ada semangatnya. Karena ujian dan perlawanan begitu banyak, kena waspada. Sebab tidak ada jawatan lain. Kalau ada jawatan, tidak ada ditarikan. Karena sistem itu rusak. Rasuah itu sudah endemik, atau kita kata sistemik seluruh sistem negara. Jadi kalau tidak ada kekuatan dalaman, tak boleh kalah. Dia kata orang Islam, tak betul. Saya pernah lihat orang yang bukan Islam, tetapi dia punya konsistensi perjuangan dia itu. Ada orang yang bicara Allahu Akbar tiap 2 ayat, tapi tak ikut lebih awal orang lain. Sebab Islamnya bukan di jubah aja dicabut. Wah, nak lagi faham saya. Dalam hati saya juga begitu. Tengok kawan-kawan di situ je. Kenapa? Tidak sama apa yang diungkapkan dengan apa yang diamalkan. Ujian. Jadi saya harap kita sambil beringat. Saya sebut tadi, kuat sebagaimanapun sama manusia. Kalau dia terjun dalam gelanggang ini, dia tak akan bertahan, melainkan dia persiapkan dan sentiasa gila semua. Contohnya besi, memang ada dalam tulisan hadis dan juga kisah ulama Sindi. Dia kata besi, buatkan besi, tak patah, tak pecah, tak patah, tak pecah, tetapi masuk dalam air, dia karam. Karena kalau lama masuk dalam air, dia karam. Jadi apa yang harus dilakukan? Dia harus diangkat keluar, diselaputi dengan minyak. Ini yang dikatakan uzlah ke, latihan ke, retreat ke, untuk kirap semula air di sini. Lepas tu masuk dalam air. 公正党主席拿督斯里安华于今日上午11时率先宣布了第一批柔佛州选举候选人，与大马民主联合政见 MUDER 的2个州席发生冲突。安华宣布，柔佛南部地区候选人将在地南、拉庆、干拔市、乌吉科都和巴西拉惹州选区竞选。 其中，大马民主联合阵线 MUDER 属意的2个州席吉拉庆和干拔市也在名单中。虽然公正党尚未宣布其在柔佛北部和中部地区的候选人，但目前与 MUDER 发生重叠的2个席位来看，情况似乎十分不明朗。值得一提的是，早在昨日凌晨。
公正党所公布的流程表议席已遭到泄露。从以上名单来看，公正党不仅没有让出 Mulder 属意的拉庆、甘密和甘拔氏州席，且也将派员出战原本有意让给 Mulder 的另外3个议席，即石马郎、文律和铁山。上面公布的席位名单是否表明公正党和 Mulder 之间的谈判已经破裂？真正的结果要等到党主席安。Ada jaminan dekat. Saya Ibrahim belum tentu kekal di Lela. Tapi dia semangat lemah dia. Tapi keadilan Lela harus terus. Ini maksud saya. Jadi kita kadang-kadang terlupa. Saya tengok kenapa untuk habis. Orang lama tahu. Ada yang bagi pandangan yang cukup baik. Tapi ada juga maklumat kita yang sebaliknya. Dan di antara yang sebaik kita saya sebut tadi Jawa Baru. Calon yang layak. Dapat calon kursi berapa? 20. Dan keadilan. Yang layak. Dan yang mohon. Ribuan. Yang layak pun. Apa saya sebut tadi? 22,000. Layak. Kan? Ramai yang layak. Jadi orang yang dapat kita akan perasan lebih. Untuk saya lah. 1,000 lagi yang layak. Betul. Sini pun kita ahli skuter. Tengok kerang pres. Berbuang puluhan ribu arkitek. Dan orang yang berjuang, orang yang dalam reformasi. Yang masuk penjara dan lock up dalam masa reformasi itu pun ribuan. Yang kena pukul ribuan. Masa itu Mahathir jadi Perdana Menteri. Kadang-kadang kawan kita ni salah sampai kita lupa. Tapi kita yang dah belasah setengah mati tak lupa. Jadi orang ini ada dasarnya. Dan sebagainya ada kelayakan. Kalau tak ada kelayakan pun jangan lupa. Kalau tidak orang-orang ini bertahan, tak ada lagi kekuatan kita sekarang. Dari semua orang yang masuk di saya, kita baru berjuang, kita baru menang 2018. Sudahlah, tak mungkin kita menang 2018 kalau tidak orang ribuan kita belakang. Dan betul, kadang-kadang kita lupa. Bukan orang luar, orang kita pun. Itu saya selalu ingat untuk kenangan tulisan dalam syarah ni kena ingat kau kan. Kalau nak menang lah, kalau jadi dermaka. Saudara, sebab itu kita kena apa yang disebut sini apa? Ini tawaduk dalam Islam, humility. Kadang-kadang kita masuk ada humility. Aku tahu, yes, tapi langsung humility. Saya kata bukan dekat dia. Dia tengok Kiksiang. Yang orang tak suka saya sebut Kiksiang ke apa. Dia dapat apa? Paling tinggi kedudukan dia. Ketua Bangga sekejap, ahli parlimen. Tapi tengok konsistensi dia. Dari masa dia muda sampai pendengaran dia kurang. Sekarang konsisten dan gagah juang. Dia jadi AP, betul dia AP. Saya pernah lawan dengan dia juga dulu. Tetapi saya hormat dia dalam konsistensinya, kegigihan dia. Jadi janganlah kita tengok pandai-pandai ini, kita lupa orang macam tu pun tak ada dia. Tak jadi dia seperti ini. Betul? Betul. Jadi saya harap kita dapat menimba pengalaman dan belajar untuk ada perbuatan sikap, rendah diri, saling hormat. Betul, kita ada ramai profesional sekarang, jurutera, peguam, ya. Tetapi saudara, peguam dan jurutera tak banyak, tak ramai yang tersambung di dalam negara dewasa.
bawah. Jadi gabungan ini harus mantap. Orang yang kurang pendidikannya tapi kuat semangat harus mantap. Dia boleh tahu. Takkanlah pula kita nak ambil petani dan letakkan dia sebagai menteri pendidikan. Dia pun tahu, tak pernah minta. Jadi bagi jangan minta. Tetapi kita kena faham bahawa sumbangan itu terlalu besar. Saya lihat sebenarnya, buat tahu saya begitu, saya tersentuh. Saya tersentuh dengan melihat siapa yang kenal. Boleh belasah, boleh tak tahu. Tetapi sumbangan dia, kalau tak kerana dia, kita tidak cintai. Betul kita wano sudah payah kena pukul mata lepang ke penjara. Betul. Ya, saya tak kata susah. Susah. Tetapi kalau tidak kerana saudara yang tampukan reformasi kesadaran di luar mahkamah semua itu, saya akan terlupa dalam terpadam dalam lepaskan kita. Dari sebab itu kita kena ingat ini sebagai satu utama. Ahli biasa, penokong, rakan-rakan yang setia puluhan tahun dulunya pas core-nya itu dalam amanah yang sekarang menjadi amanah. Dan di orang itu biasa share kapal sih, India kapal sih. Orang yang keras, ada orang lain malah sampai kau garang. Tetapi ada kekuatan jiwa kemanusiaan dia bantu saya 10 tahun, 1 sen dia tak ambil. Bayarnya mahal tu, juta ringgit. Sekali, apa saya share? Saya di penjara. Lepas dia datang, bukan dia marah, saya dia marah. Apa dia? Paling kena duduk. Aku tak pada ulama. Kau yang mengamuk satu arahan. No, you shouldn't do this. You ingat I siapa? I thought you were Qasim. No, you cannot do this. I don't know. Rupanya tanpa pengetahuan saya, adik saya bonding dengan Azizah dan keluarga. Kita kutip sama keluarga buang dengan ayah saya berada sekitar 150,000 minta lagi kawan-kawan lain harus kita 400,000. Itulah sebab orang tahu. Kita fikir dia ada staff, dia dapat pendidikan, dia lawat hari-hari di mahkamah. Jadi kita kata bayar 400,000 itu sedikit sangat. Bagi bertahun-tahun dia bantu saya. Bila adik saya pergi ke ofis dia bayar nak bagi, dia kuat. Dia tadi tolong. Dia malah dia pengamat saya keluar. Get up from my office. Tadi saya pun mengamuk. Aku nak pergi bayar ke rumah. Dia pun pengamat berdua. Tapi bagus. Jadi saya membalik. Dia mari ke penjara. Saya penjara. Dah lah aku dengan sakit. Aku dengan boring. But dia marah aku pula. Dia baru dia cerita. Saya kata kenapa? I don't know what's happening. Can you just tell me? Relax, tell me. Lepas si pergi penjara. Saya penjara tak boleh minum. Kopi ke makan tak boleh. Tapi kenapa pergi sini datang? Dia tengok pegawai dia. Keluar kan? Aku duduk orang bayar lah. Dia datang. Aku datang lah. Dia nak tengok haram. Tak dapat temo. Dan dia orang pun tak, dia takut. Tak mau argue ni. Okey, bawa nanti. Selamat. And you come, kita lebih dulu sekali. Okay, next time. Tapi apa? Dia tegak, tak ada. Saya tak tahu. Dan adik saya pun dengan keluarga, kita pun rasa tanggungjawab kita. Itu dia kata kat saya, no, let me take from. Betul lah saya keadilan, dia kata juga keadilan saya di. Tapi dia kata saya juga manusia. Saya ada nilai. Saya ada prinsip dalam hidup saya. Saya tahu you buat apa.
Saya tahu susah payah you. Saya tahu you buat itu untuk kami semua. Dan dia kata, bukan manusia saya, I am a human being, I have compassion, I have values, I have principles. Dan bukan manusia saya. Dibanding unsent. Ini kata muda, ramai anak muda kita tak tahu. Ramai yang GAP yang baru kita tak tahu tu, kan? Itu kadang dia ngengek, biasalah. Tapi saya nak beritahu itu dia, that's what he said to me. Betul family kita dengan apa? Bukan saja soal parti. Ini saya nak sebut, sengaja saya share bahawa dalam perjuangan kita itu, masing-masing harus menghargai apa sahaja sumbangan pengorbanan yang dilakukan polisi, dari dana paling rendah kepada yang paling tinggi. Sebab itu kadang saya sangat tidak senang kalau dalam majlis kita terlalu banyak protokol. Saya tidak senang. Saya tidak pernah minta orang panggil saya Datuk Anu, saudara Anu, abang Anu, pakcik Anu, dengan tu. Tetapi saya tahu baik kan sistem itu begitu rupa. Dia tak panggil saya itu macam salah. Itu tak apalah. Mengapa? Kita nak hubungan kemanusiaan dan persaudaraan kita itu lebih kukuh. Jadi ini dia asas yang harus kita ambil. Apa dia? Apa? Bagaimana nak mengangkat darjat manusia? Ini yang kita tadi selalu. Pilihan raya ini semua proses biasa, kecil. Kalau kita faham ini, dan kita yakin bahawa tujuan kita dalam keadilan, dalam rakan-rakan kita, dalam Pakatan Harapan, dan sekarang kursi yang ditanding oleh kuda, kita harus ada niat angkat darjat kemanusiaan. Untuk mengangkatnya, inilah harus kita lakukan. Proses pelbagai, baik sedekah ke, amal jariah ke, dakwah ke, mengajar ke, mengundi sekali. Dan bagi saudara, memastikan jentera, memenangkan calon kita itu.